porphai nerkep chokvet si ahokpet ke live vangpo pulo sitame, pu chingki chethan kaprek asapso sai do chet amat live kevang mo asapso England chet ason lo, minute 15 abang lead chet ason lo, sila abang dia chahai lo. Lapen arnisi het live kedam dak pajut long pame minute lo, khak ke neli phone along pe pho phe neli ri ta charge kedo tame lapuson pupo ho, la mohor abang, kopine lapuson effect abang dokok. Ama halaso abang asapso katora dokok man ansi abang la live abang pajut pame longledetlo. Si neli laso a-live kevang ke komat nephan lamvoi kepiji, komat nephan kapinremji, komat nephan kejongji, komat nephan kepuji pu neli padu aphan neli pu ingtungte lapen kejongji lapen lam kevoi aphan neli kevang hala puta kali. Te neli jasemet met abang ke ilitum kadokave alam ta chinisi me neli ta jongsi konane kechokche do pulo tangte hala abang kachepakeng nangpo. Komane rat along jongsi konane kachetonte dokok pu hala abang kachepakeng nangpo. Komane abangphu jongsi nane kamatha kelele chet dokok pu hala abang kachepakeng nangpo lapen nane kachetonte chet, akechokche chet, akelele chet dokok. Nane katherak meme dokok, komane kachepakeng nai ason dokok, konane pupo ho, iphit kachirui nai na dokok, nane kangton nai dokok pu hala abang ke ilitum do-an angbong si laso abang ke. Lasi amutpi abang neli live kevang abang ke pirthe pini me noi heno noi, chok le punoi, chokche le punoi, keklem kemesen le punoi. Pirthe jat le pu pusitame labangso akachesong, non ephong akachesong abang ke pini Assam angkangpi abang ke pini Karbi aphan nangkerai le punoi, Karbi aphan nangkapathe pu le punoi, Karbi along nangkarjapdun pu le punoi, kai Karbi Anglong, West Karbi Anglong pu nangchinine. Karbi akhei pulote aphrang ke nangtum ke lupik, nangtum ke thekthe, nangtum ke rere, nangtum ke lapu lapen pu nangkehitjim. Karbi aphan pulo tangte jonghe le mekri meklang le do, jonghe le pho, jonghe le chetong, jonghe le elong le phelang pen chenglok, epran imui le dam pusitame state asor abang ke kaike mata mainstream Assamese lapen angkangpi state asor ke mentuni ta anu ta nangcheden dunde, amek pen nanglang dunde lapen lamthe nangchepaklang dunde. Nangkanghon nangpathe pu helopik lampi apotlo pulote latum ke Karbi kiludet kelomdet akhoi lapen akhei lapen latum ke aphan ke vi ling kachok pu ling kachok pusi kai ke nangkehijim lapen nangkepinrem ason do. Ta non ephong a-Karbi atum akithur abang ke kechengsi lo. Kai ke nangtum kilu kethekthe kerere pu akhei aphansi pini abang ke aji Karbi hokolor adorsho, Karbi hokolor akachesong, Karbi atum ason karjap, Karbi atum ason kachingri, Karbi atum ason asi angtong kachepado asonsi Assam angkangpi ta Karbi atum asonsi chesong nangpo pu nangningje nangkoklo pini. Tangte lake mane Litsong Rongphar mane Angtong Ingti Kathar le anong kethe lapen aman kethe kali. La aman kethe ke Karbi Anglong along Karbi pu atum an ke anuttin aman the-etlo. EM le punoi, CM le punoi, secretary le punoi, party keklem abang noi, song keklem abang noi, kladet kalilo. Assam angkangpi kedo-an a-Karbi atum ke aman the-etlo. Laso kachesong, laso Karbi atum non det det akithur ke. Atok ano All Assam pen nangthurpak si vanglo. All Assam pen nangchejatoi. Nangtum jongsi choche chunji nangchesong pulote netum thanda pi nangparjuji det klemri. Nangtum kopima kachesong, Karbi atum kopima kachesong, netum ta laso atengsi nangchesongdunji. Nangtum kopima keklem, laso atengsi nangklemdunji. Choche chunji punoi, nanglitum indefinite nanglitum kachesong bale punoi, rally le do punoi, jat kopima angdeng kachesong an abang ke netum ke nangtum ateng nangchesong nangparjuponpedet te pu-an si nangtherthulang. Athe Karbi atum along akarjap along ke netum dolo lapen Karbi atum akachesong athon asonthotsi All Assam tame non kechesong nangpo pusi itum aphan ihut si ludet lomdet pu nangningje akhei atum pini ke aingho pen laso angdeng abang nangbar nangkoklo. Tangte laso abang ke pini neli tong ne man kethe chot ma? Komane Angtong Ingti Kathar, komane Edison Tokbi tong aman the chot ma? Komane Biswajyoti Teron, komane Bidya Sing Engleng, komane Lipson Kro, komane Harsing Hanse tong mane tong aman kethe ma? Kalilo, Karbi pu atum an ke anuttin ta aman the-etlo. Badu aparty ta chipupelo, badu asong ta chipupelo, badu adhorom ta chipupelo, Karbi pu atum an ke aman therapet saiselo. Apu lasi laso akachesong along pen non chesongdet. Karbi atum ateng chesong nangpo, Karbi ateng arjap nangpo, Karbi ateng pathir nangpo, Karbi ateng isi angdong chepado nangpo pu akamatha. Aphrang netum chokchedetlo pu latum non chiningje nangkok anlo pini. Assam angkangpi arat atum pini ahoklo. Netum chokchedetlo pu halaso abang diya nangkachohang angdeng anta pini vangjuilo. Karbi atum aphan netum chokchedetlo pu nangchipu nangkoklo. Komantu arni lo lapuson kaneng kaningje ke. Komantu nangkachesong si pini Assam angkangpi atum nangthurdun pak nangkachesonglo. Ta non abang ke Litsong Rongphar keja ajoine kali, Angtong Ingti Kathar keja ajoine kali, Karbi atum thurpak kachesong ajoine pen pini abang ke Assam angkangpi ta pini ke kengkam nangchejor nangkoklo. Sa non laso nangchesong det nangarjap detpo along, laso kachesong, laso keklem kedam along abang ke ahoklo to, nane neli methang neli choklim pu neli chipupe, nane ke chokche dokok tahailo. Chokchedetlo pulo pulo tangte chepakeng nang mati ilitum. Chepakeng nang, chethan nang. Kechokche do-an ta kopima chidiya pon nang, damtanglo, damtanglo. Kevangji lang arni kemesen nang ta aphan ta itum chethan pon achok le ilitum. Non apor Karbi Anglong along itum kalili kalanglang alam methang ekeng kachartheng kacharbok pen itum bang aphan pichonghoi po itum apangnek choipo ke. Pichonghoi po bang aphan itum kirungpo ke. Lasi neli komat aphan kejong pado-pe, mane aphan kapinre, mane aphan neli kipu pado-pe, tame ethevet si puji. Assam angkangpi prekjam akhei atum nangkachesong, nangthurpak pen pini hat Tinsukia Dibrugarh pen 8 ghonta atovar 8 hours gari nangveklet akahelo ladak an kevang. Apok aisi ladak an kevang ke la kachelem kali. Aning thir-et pensi ladak kevang. Apotsi ilitum Karbi hijan angbong ke aphrang pen atomo si kedolo apotsi komane a-Karbi atum ke pini Diphu along ke bang sandal pen keng chesap longpoplo. Itum ke vophu kachithi, party kapathe, kachingri thekthe, kachinghon thekthe, kacheja thekthe pu. Lasi ilitum angbong kachipu ke hala ke to, chejong nang, chipu nang, chington chingthi pu, pima ning hangme anang punoi, pu thai avelo. Sita akaprek a-district pen kevang, kaprek kaprek akhei atum kevang, kaprek kaprek akhei pen ladak kachesong aklam along nangkarjap un pen, ining nangpathe aphan kevang, nangkerap aphan kevang, nangcheto aphan kevang atum aphan anke ilitum kaheno pupedet sinang. Bang nangdindetji, bang nangjongdetji, bang nangpatherakdetji, bang nanghijimdetji ilitum aphan. Karbi Anglong pen lapuson alam bang damdedet nangji, Karbi Anglong pen lapuson atomon bang klangkledet nangji. Je Karbi Anglong along netum aphan kacherapdun atum aphan netum dam amat, netum aphan ke akeheno nangpurong, kechokche nangpurong, kaprek kaprek akoi nangpirong. Inglong aso hijan Karbi election aphrang phrang inglong aso hijan atum bang kachepathiji abidi si bang keklem pu nangputhurong, pu nangpu ke hala ke arjunopik laso alam, arjunopik, arjunopik. Lasi Karbi Anglong pen lapuson atomon bang damdedet nangji lapen leledet nangji bang nangpudetji. Athe ilitum aphong aphong le lapuson atomon nangkejap kali, non detlang lason atomon nangkejap, non detlang bang nangkarjapdun, nangchetodun kevang, ning nangpathedun. Karbi atum amekri ke netum amekri, Karbi atum akesung ke netum akesung, Karbi atum kepho avi aphi ke lake netum avi aphi pu nangningje ke non detlang. Apotsi badu aphan non itum pu nangne. Lapuson itum methang angbong chejong nang, chipu nang, kopima akoi nangpi nangpinoi. Neli ta un-an keklempo, mo un-e an un-edetlo. Kopima chesorsa nang, criticize nang kopima, tame hong pen kevang atum, achar achar pen kevang, nangkerap aphan kevang, ning nangpathe aphan kevang, kachesongji aphan kevang, chesong rapet nangpo aphan kevang, sorkar aphan kejongji atum aphan kevang, keklemkle chunchedet pulo tangte, netum pensi kachesong kapatiri piponji pu kaningje atum aphan an bang ke, bang aso aphan ke itum akeheno jat thangnat ta lahai thethevet bang ke Karbi Anglong pen lapuson atomon bang ponpedet nanglang. Pon nangne. Ka-welcome thusi nangji. Kachiningri thu nangji. Lapen Assam angkangpi pen nangchingki aphan kevang ma, neliphan si nangchingki chot, neliphan si nangpuchot pulo tangte, ladak pen jongsi akaprek kaprek aphan chingki nanglang pulo tangte, labang ke neli along konane kechokche dokok pen halabang ta neli chepakengpo. Neli pupo komat ma aphansi kachingki, neliphan nangchingki chot chokche, akaprek akaprek aphan chingki nangji, akaprek kaprek along ra itum patebok nangji pu bang ke neli nangpupo tame un-an ke hang-etlo, pha-etlo, neli nuvet le kachingki kali. Havar 26 arat atum aphan, rong asar aphan itum pat pupon-elo, akaprek kaprek aphan pupon-elo, kadokave do-an atum aphan hanghang-etlo. Kachingki raprap si ke-onglo, kevang atum anta. Lasi labang ke pupedet si me kali pulo tangte, mo non phit ta laso alam abang nangpupedet si atum si doji. Lapen, ne lapen lailo. Lapen ethe alam abang neli puthu kangtung abang ke, neli party aphan pini arni anta neli party aphan sorsa se. Party along keklem atum ta ajahak atum ke, mesen atum do, ajahak atum ke kechok atum do, ajahak atum chokche atum dolo. Komane ke National Party along dokok pen nangchesongdun kangtung atum ta do. Komane ke amethang jongjong ale pen nangchesongdunde kangtung ta do. Komane ke regional party pen atum punoi kaprek prek neli party aphan pupe. Te non jasemet pet alam keklang abang ke. Laso kachesong, choche junje kachesong, nelitum ke aphrang kecheng mane pulo, choche junje kachesong komat ma hala nanglitum pangthek nangne. Choche junje kachesong, komatsi kachesong ma, komatsi kejam ma hala ta pangthek nangnelo, ilitum akamatha ke Karbi atum akesung kopi ma hala le matha chot nang. Apotsi, ruilem detlo pini ta poho ta deng haihelang. Akero ta charju haihelang. Long live ta nangpuri, jindabad ta nangpuri, poho charbak nangne pu ke, ilitum chephlak nai na chephlaklo. Penang dam pulo. Laso kachesong akoi ke pini APHLC aphan si neli, APHLC aphan neli jongam di alam lapu the rat along asapso ethe the ni alam kelang apa nangkeklang apotsi neli jasemet pet ke neli apin pur. Ajahak atum abang pulo laso kachesong apot ke APHLC aphan akoi si kipi, APHLC atum si me kekai, APHLC atum si lapuson, political party atum si lapuson pu akoi kipi ta. Pi apotlo lamvoi pipedet ke? Pi apotlo doklip ke? Pi apotlo lamthe isi te chepaklangkledet ke pu? Nanglitum ethe alam komat atum si laso alam kamatha ma nanglitum lang-ik tha. Guwahati pen haladak nelitum nangpondet pen laso jo phelang dak phelangpi along baji 11 neli, porphai 1 nangle. Porphai 1 nangkele laso ajo amatsi pherangke do-an aphan arjunoi. Lapen halaso pherangke do-an aphan ta langnoi. Neli kaningje ke halaso si pharvetlo. Laso akachesong badu aparty aphan ta akoi piri. Badu aparty aphan akoi pi nangne. Party aphan jongsi akoi pitanglo pulo tangte Karbi akachesong bopdetji. Karbi atum akachingri abang bopdetji. Karbi atum akarjap, Karbi kachinghon, Karbi kachepathe abang ke party atum mon lut chokji ladak. Apotsi pini Karbi pu kachechini pen si nangkebar. Ne Karbi pulote ne kopilo keklem nangpo ke? Ne Karbi pulote ne koso angdeng along ansi ne karjap nangpo? Ne kosonlo keklem nangpo? Ne Karbi pen ne pini pilo keklem ke? Ne Karbi pen ke ne pini party si chepatherong. Ne Karbi pen ne pini song si chepatherong. Ne Karbi pen pini dhorom si chepatherong. Halaso Karbi pu kachepathe, Karbi pu kachingrum kachepathe, aning kipung aning kejangje pensi pini klemkledet nangji ason pini klemdetlo. Pini manmedet nangji ason pini mandetlo. Apotsi laso akachesong ke badu aparty aphan akoi enri pusi halaso arni pen neli ningje-etlo ke ante. Ningjedaklo halaso arni pensi. Neli ta pini rat asai klem abang pu pini party along cherapre pini abang ke neli inut party amonit ateng ke chinglukung pu an ke neli ta henodaklo la-an ke. Inut party aklem abang klem abangphu ason. Party amembers asonthotsi neli pini chinglukung pensi neli keklem nangji pu hala an klemnodaklo. Athe kopi apot ma pulo tangte ladak National Party pen kachesong aklam along kevang atum ta do. Komane ke National Party pen pini Karbi